chinga kichiga chake tukura gotenga pesa kwanza tomoe pesa amenya kugukwania tato minto na pesa ikwara ko mwatar kenda guchokora agora mandas ariko drukali toast gose amatoka amatobo tato minto nomuga korenge bwo bwanchani origo tunyoru chinga kicha December enga kitwarenge abakaturikina chino mukaturikina arenge taro 25 botambe sasta ya butuku ariko yore dirisho torangeri nyansi abukamuraire ochaka gototeri omugwenyu uchire seito igo tato minto nende ntoko mura inde tiganya samu beka saya nende mo nyasenge yeiga aba mama batigeire iga ndabatabinga obwanchani obiga mwanyare ko moko chinga kichiga mogendere boigo abana ba minto kurwa mokombe ko monene nko bare ni ngambi yamana bamura ba minto mere mu mwakorire mwana minto orenge mwana minto Sakaria Ogachi Kasmir Richard Peter mwari wechanda kunaro bimbaka sengeye iga gucha kurwanira tata aliasi mwashurikire nasaya nabaire neti kubate ngambi yamana anko na enko wate ibole singincho na ibeka watiga ire no mugaka sengeye ando to gosabanya sage andreko ko hobere mbwa bene oika bangi na baigange asoko baramya na bichande ndionse rato kya se family singincho bako mburi ko bambobo ko baikanga na kuganya lakini tuegende ngatato marembori ale goteba ko ni ga no gendere ko ikakale na kale ga kinto goteba amina Moses ni weka romoko genda mwensi miyamuna Samaria tangoro ku Gladys Nyansarura ncho mu muromo nene se nyombengi Hello ya Samaria tari Richard Masese kantu amwachete lakini nyasaye nyari kumoira yende ngyo torakora ogote mara mbodi ariko tebo nyari ko genda biyamon oyo moko yengo seberio Italiana ko abuse mata uyu wende buse kuye ntame ya buye uyu mukayona usirire no mutano ka biyamon abasani umuga kumta seberio ngoge tawa tanambi yamano ka tamwa chiko to apole ale munyo to kutsabere abana bayatika morembo bo amatuko abaga tena tres ko kwan omorembo pie ana ba akure toka tawa morembo kwando bito bali mwali kwanja kutosabira ni yako ndesa malieta ingo kutresia nyamunsi the second woman this family biyamon ere family fata yo moyaka seberio aba muraba oyo mwabo biyamon wa mwabo karibu omwase keterana bana banyasaye kira bana banyasaye biyamure naende lieta liane nkuru kunyaboni ntiga anoma akomokende akomokeribu akomokanero monene abandi bamubwati lakini mbayo kino yoke muntu oyo igankasiniane bwa mwabo tono kero bwa mwaba asiretega nachita bwa mwamwe nachita lakini nakwanit ontimaitigo saba mtomba chita ontimaitigo nande bwone gerale bwone mbobasi bwasiro goro nyangos ona sengenje yobware ntomanya ini nabande batomanya ini nabake bwa mwabo yoralire ngoge nere amanyete bwa mwabo totenene komoga iga amonori na chita mata bwa mwabo garari tasengenje yobware akina maite sa boye neta maite bwona sengenje obware mbuli komanyana na ndoli komanyana bwa mwabo na maite bakamwane na muruwe irorage ono tiga nkore na masabo mbuyamono imwogera ela amwana oikiranga kinga kieti
Tusabe. Oira ibiranga lya so gosaba. Moje nutata nyasa. Twetigira so. Bakoira nerimbu yamon. Yamon asenga njuri tukeri. Wa mwaboralire. Tata kerale kurara. Akwarenge. Tata twakira sengento. Yeri tukeri ya akogenda. Tata mane none. One sakogenda. Aino mo manyete. Utigira abantu baya. Tata totigira. Tua mwanjete lakini anu mwanjete mono. Ono igo moja go yo erire. Pasaba iru bakoenda bagenda monare. Tubatiga monare. Makagwenera sora suru tuwa no mwana Yesu Kristo motoria. Amen. Oyo kurukunya bonyi na moibwa. Ngendo Mbia mono. Ndo kireng na keribo. Mbia mono. Ngolenge je na tigaire. Kura. Okay. Mbia mono. Injege okwana. Abana bane ba bendugu yane batigara. Mono na bari batokonyete abayigu bane se bari nagiyarenge mwaye gotene na igoroiga. Bishop ngayenda. Bishop nara Mr. Kasimi Justin Taya noare. Evanis Josephine abayigu bane juya Josephine. Chikasi ni chiri inchungo totenene twakuna abana baminte bichaiga ase mode mu NCP inchugo chaiga torusiwe bichaiga namana barau bana bali baminto inchugo chaiga torusiwe bicha bobwamo Tokole munambwango n'abayiboli bali baito twacha na barabwo omongi na mama tata n'abayiri bali twacha ko ruboje mwensi inchugo chaiga twakwe bicha twensipiga asobwamo amasesi family ga na korbo basionsi inju twakwe yega ikyagara ibakalinde ndikayo Rusi ebichai bwango. Orusi were. Saluti gato imoke gagero monto. Mbia mono tu isaranse twins. Ngali kondeli ya bono tigera. Mbia mono tu isaranse ngukurangelini. Omogambi. Karibu. Mbia mono sengencheli baga. Nanche na chira sengen chokoleta ngora ya nase familia mugakanke bangina bangoge pole na bana bachokoro mwensi pole mugendera kolemereria somo nene Samaria tankoro kurutwa nyanduka rasa musini assistant chief best location ya Rise asengenche chinza ngorangerio mo chief we location alenta bageni baikiraiga takunya gochambwa tetangaze yamo tariki 15 ntobwate barasa yo moroti kare kuigara moino igo twensi toche toike tangazo yende bali tutaraira abane school which form 1 na bari bakwenda junior secondary katuranche toiwererio yeliga serikali itaite ko 100% transition ngo bali mo tigarete bake aso gwanja kwaino tigango toiwere toira abana baito bonse school ede school besencho chigo sabu ayeko primero mwana uniform mogore bikoroto agende school mbia mona sengencho yo kwera karibu chief mbia mona seri baga anche onara kwirali bageri asokorwa nene sengencho yo moka saberio ngogie onyarire gutimoka ukororo gendo rwa ya sense nara gotebia abana baye batwaro baremu namono ndugu yae
mutu arobore mwase ngincho amakweli atari bona chaka makweli na makoro makweli nkarachagete nanda makweli ne step yende yobogima igo akara makweli asoira senka niga agwantiranwa naende merobiri yagenderera buna bono mugakoyo okorire gasiengiya ma mwara banta atigire nkaga abuna bunya samu seneti na barabwo nande inere mere bunya samu tumeta akore mugaka severio okorire gasiengiya mwise koregeri bitao biaye buna njentu achagite mere monere nero nkonyete gasiga asokore nto moremba ase kenyoreke buno mugaka gweke nyoro motureti iga korete gasiengiya sana na konyete agatana n'abantu gabuya sana nande totaro cyo bakungubonde bunaro mugako motorero buya iga nande noine kenyoro nakara kino bakiarenge gatorero ruigo ase go munginanginesi amana abana bao na abamino na baira ngore nene na basabire moremerarie nande moreme mugako yo amyaka ya ikire nakero muntu no aregeretie yanya saba konye erinde manyara komanyu buya wo mugako yo ga bunyara komenya ase gatie ino timanye tigo saba ali mumba kwana akoba mugako yo nakorte gasiengiya mpaka karenta bali mwasense timanye tinga usaba ali mumba kwana kwani aba ya bali mubonsi usaba anto banati abali mu bali bateneta bali mumbalema unare ko basaba nanya fatore bwango nato vicious mware go ichaga kwani aba ya bali mubonsi mubateni basali uti erinde togende kuruoronyi gwete ngina rume mugako yo raire no ari omongi na marisera timaitiko sena ore ngonya kororo buno mongi na rume mugako no magutusana ngonya bwate ngina rume bakabona iga ndwara kora morra akyo mongi no yukware wache kana otokorre na tokoro korra bosa igo sali utigo irane na beko babuya ke no mongi no moke uyore ngina rume ngoge na moroko tengaga ndo cho moko bire buya sana iga ichena sali utigo sali utibosa igole no mwarimu kwani apa ya barimu igo mwarimu mongina akwane taika ya munanda je koro kumarisera kerbo seito na bunya guku ngogene kase ni yane abangina rome bakure baali wana ni nduto tigaretere ne bana ntoli muna abangina rome mwandora na tonganya ko na raire ngotindingi na rome na nyande kase ni wa mwabono muya sana orengi na babo kure basibika kerbo na barengorore ruru yana nyatororo abarengorore ruengenjo na bana babane mwatigara mane chikase ni cyane eseye bana ngo etetore eseye na akore moyo rwani omorembe tari kero kunya kurwane bitina ko sobonda ko seki rwani omorembe boke se amate rwani omorembe none sabana bao none sabantu ko kwani abantu manya bwakire ka omerele bangana mange yaya ngoko menya buya Mbia mono. Mbia karati kumwaka karati ka toka na muchoko nsema ko present sawa itaika ya mo Aso bwenge ni gonkoro kutoma si uhuru noyo mongarende kurwege tuki oyo no mwana buteke nje no mwana bumumura bono tata ngoge mbongi na rome ta amono timbo atia mange Buya mana asiri baga asenga nyinza sikielide njengoro kujara dabri kinyanjui mwalimu na ntene toire ngora mwalimu na ntene tabali maseke mbogi akupet asoyo mtochere mia ale member ya ito ya kupet ya se county ya Kisii igo onibia ya bali bonsi ipi asenga nyinza kielide nyoko batelia to atavile poro mwalimu ne familia inengima na sawa sen na litu ateba our donation will give it on Tuesday for wase kambagi akupet mo manyole ngendo kyo moerio no mo gambia rua abana bonse bande form 1 bale siko bate bande school ngendo kende e kanisa tu sabere sana mo arege ngeli mo chief judge ya ruling aki ngabange nabasaja aki gombu yaga kenye yeto to ikira buga aki kai igo e kanisa ya ito ocha kero mo cardinal baka igoro bagi keria mangana aliga nduke Kenya na ba Kristo tole na bantu wata majigi kanisa mangana ali ntokole diki
ntoyo wasabona gaki igo tingole tigo biyamanya saba Biamono mwalimu. Biamono nareko saba ase county government narra muadmini atima itio seno ale ngonye tayo na igure nga emo mugabano ito na bwata baise kaba ya maitinga ngaibare abaise kaba mugabana nga Simba Redis mo kwero Nchuango eta ekaya moyo please 1 second or I mean 2 minutes iga rinde Baba kwano nyatora sana bembiamo te kare tuacha gusangesia baminto basirei oyo torenta agaiga Sicilia atoteina asirango yae tuate bana inturero as queens of Simba na bana intu amatuka mange tuate batiga toche tomo sangesi no mo MCA mo iskenaro lenga se grupo eyo okoro Brenda oro mo MCA tare kunyara waika lakini rene na bato tomato cha kore mi Sicilia gavana na inge busy kona ngonto igete como kwanda Sicilia atotebe tirate nabo atamatanga bono nabo ate issues igoro ntwe ikakumokwanira lakini ntwa nyara bokwana na abantu baketigoyo Noitora sama vengo bakwani mwensi mbiamole. Sama lieta ngoro ku Bridget Nyanchama. Sei tombo machoge chache. Cecilia no mosani ito. Karatu akiriti goro maragobe si miaga te tochi como ver sia matanga. To arambi eto ike. To nyaragwa kire e women repeat si mi doña Doris. Nerna tu me getoro kia 5000 na ki mogo te. Andrende na gendre to kolega asi. Aqui o moço como ruta magena, lá que entreta com tema. Brenda, se é Brenda, não era nada com Asante. Lava kwa di wensi mbiamore. Koro kwa Elizabeth Kwamboka era ya Cecilia. Obe neba ko batebiye reta njengoro ku Julian Bosibori no yo bosire bogachi rugorogaika. Nche ngoro ku Sicilia nche bacha gotarera no tore kurkwemo mbiamon tata tebi kimo kora lakini gente kara makore wi mbiamono abana baise kaba basimba lende mbiamono asoko represent ya gavana yaito nande mwasabeire no no women rebwe liebaga ma pakara ne getoro kya emu arent family moro chibuyaiga bono unta tego ko rabu nya nduri bagana de chiase bali bare ko ya ndio moyo goyo lakini age ntongere na rago kwa na kemo nkeringa bobasi ngi mabuna torega oboroiro bwa COVID-19 ni goboro bonge onya twebira machikaria protocols kiri cha COVID-19 oboroiro bwa COVID-19 igoboro bonge moisonde mutienyo yoera abarwaire ba COVID-19 batogita se county ito ya Kisii abarwaire 8 igo baruete bobasia nande na uboka babekire ward igorenda babasba minto nako batangasira iga kamuranche abantu oborwaire nse itabore na indegenda chinyagitari chia serikali obetwe sindani na machikayo timaitigo sena senginjo kagwa aruororo amachikayo naraka genda na machikaye Bona toma iti muswati olio beko na acha kwa na kende igoro borwero obu lakini ayakarebe karabe sindani era gotanga kurwa sama roira una mwegwa mwasanche bwa kwa na ntogenda ta kurwa record ya bana bali bako bakorwa standard 8 go form 1 nonya na babaru standard 6 go junior secondary abana ubonsi mbatakere koranga mbagenda ese junior secondary bonsi mbagenda form 1 bonsi oyo borete ndutaite kumanya saga ndagochi igoko ikaturwa record karato kubatira nalamo na barimu abana ubagende skuru to masa gotiga mwana taenda skuru ngoko batabwati kende onyo mwana onya to bwati buno moibori onya to bwati kende ke ko keragero mwana agende skuru orora bagambi ochi chotorore to manya ngani ke komisa tina uniform ne skuru eborete gosine chibasa chiborete okobe serikali nebegete chibasa sekero mwana igorende to masa konyorango mwana ni sikare onyo to mwana morogoba ale ninchu to tebi ngo mwana orione na bwate kingwer to manye ngo mwana na bwate kingwer to renga na kitokora onyo chiete buoye
uyu nabo tokumunya bakatomurusi bwaye igo rende tomasa konya gukengania guconya gukora kende umwana ntubwate record ya abang'onya n'abaringi nyamukenya baringi 15 bonsi 15 tete kumanya sibajete nara gukorra abu nduri bageri nande gochiase mang'ani bwo moyega ntabe ng'ambu yamo na saba iri mwatire na nchebu na nkaga iga ninka ngogeno yo minto mbiyamo na so gocha gotoeng'ora nche no muchifu bwe kenyoreke bwe location ya mukwerero onkoro kunyanta biga mbiyamo na so gotwari baga mbiyamo no chief nandi mbiyamo na abantu bonsi gotogenderete na inche tigangiraneri na mbiyamo no asa abantu bonsi goika goturang'e chiokora ekiombenkire kia abana abamo na kira kitigangiraneri na mbiyamo no ase ogosangireri basangirereti tukabwaterana na efamilia eye igo tiga nyasaye abaseseni ande onse ase more mobe mokogendera igo oyo ominto omogaka korwa ase eparish oyo ominto Stephen Style njugocha gosia nkwane mbwatere igo okwania abantu bonsi obatebi mbuya mono naende obansabirire ngori Okay, mbuya mono fato ito ase eking'wanso gokiemisa mbuya mono ase bari bakire gotoa pore mugaka nguge no mugaka obere se kanisa matuko amange tagete kuri nyamagwa matukanda karagenda ogembo ya kigogi lakini wono oburi muna bwa mulia stina botora monere igo abagaka bari papa mukatolika ngai muri mukianga moke sumure. Okay, asante bono nche no mwarimu CSP abana bari nasoma timbara bya bangu gona nasoma tinana ya mabori mukanga. Thank you. I once taught here araso myanya mukenya miaka ya itire igo umugaka nguno n'abana baye n'abantabaya omujyo yiga muna tuakire tinse jindo zikero mundare cyaci nanero ngori to gusaba narra abana bari abana baya baratokonye kinyuro bangina nabo bare kanisa bago tokonya igo tinse jigenda tusabera ngori ntake tusabera ngori ntake tuchakaiga ekwaya ngai bana bari babiri na yaro moke nyoka ngoje nyoka ligente kerugura aliango kembekera ngurugura ali toko endero ngori straight because sejari rende muna narongo mujoyo no takete ya rongori nkega bantu bagotumokera kaki bari bare para kaki kamuranje tujakirana kamuranje tujakire wana jakire bari be para rigari tokole tosaberu torua fata kasaba otoko enda straight kamuranja biamono orio jakire kurwaria no kamuranja kurwaiga to erongori tukaki tamabire ye ngondi abana bara naro nabana baya bara konya nenje na jakire yani tuchake kurwaiga ngakimwa akimwaundo chai amatanga gakia sinero ngoli kwacha matanga bali nakimwakira iyo biamono thank you ese bali bagenda tukatore ngoli tu kogo chakana banyene mbadigere tingaki ntwanjiro muchiyo nawo gano bwa matabano bakororeka nangi ko bago jana baro mbadigere tinga ntwa itwere ngoli dali angi ko kori kalino buje sabana bala mtabaya dali bakoreta biamono thank you oyo tabo tangi na bora jotuara ababona arenga itwanga abeke gutuaga kamuranje ninu kumwenge kendere rende mokuru ngori no ngora ayanda ndalrange gento muntaga nde para ari mbade bacha batanyari kuika bapara range saniye eka gutuaga aki no mwenge kendere biyaiga thank youendre to gwero nkwane yiga biamono gai biamono mugaka thank you
Thank you. Thank you. Sokugwero muito yombiamono. Thank you. Thank you. Bano tigangcha. Mai tentergo ba tutora iwo sikio moiso. Ensai meye. Sai meye njuang. Akimo kondiga rubiyai. Ensai meye rongori kamuranja. Pantoa minto. Pantoa minta ba yabori. Thank you. Muga biamono. Biamono. Toga ndo tutora iwo sikio moiso. Biamono. Mata rende mnatoro biyai. Biamono. Mata yagaki. Ndoche no. Mata yerongori biyai ngora. Biamono. Thank you. Thank you. No ne family beko goka kerongori korwa kamuranja. Family yako goka nero nga rongori aruru. Biamono. Thank you. Mugambi biamono chief. Thank you. Thank you. Na achire bocha abairi onye bare ngase family. Chugocha. Abairi abana ino mokare terongori ino. Watigere banya kusiba. Thank you. Biamono. Biamono baba. Esa meye. Oh, sawa. Sawa. Biamono moro kia mwana bumuchi. Thank you. Esa meye kamuranja. Esa meye iga. Mokondi gelubiega. Esa meye ndo bwatero ngoli. Biamono. Biamono. Asante. Rambi. Molisi ogega nyakaba. Pinyi 200. Gechuru. Biamono sebali barule. 100. Yankwere ndikakye kenteke. Thank you very much. Nyabuto. Biamono. Rayo nyango 200. Biamono. Mbuyamono twensi asayare tuanyare ko batoko kora. Aba mintombale nebira injwangoye. Njetimba maheti na bakuru. Lakini nabageni baito nanyorire bara. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Candidate Noela Nyagemi. Nimekuja kuwafariji jamii, kanisa na majirani poleni. Mimi nahudumu kule Masongo Salvation Army, lakini kuna wenzetu majirani hapa wakatuambia wako na matanga tukuje tuwasaidie. Mkaweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa sababu ya Father, kwa ajili ya neno nzuri ambalo limetujenga. Na najua kwamba jamii kwa ujumla tumeweza kufarijika. Na lengo kuu ni kwamba tuzidi kuombeana. Tunatoa rambirambi zetu kwa niaba ya kanisa ya Salvation Army. Nikiwa mchungaji mahala pale, ningelipenda kutoa rambirambi zangu kwa jamii pamoja na familia kwa ujumla, na pia kwa kanisa letu la Catholic. Wacha Mungu akaweze kuwa mfariji mwema katika maisha yenu. Tuzidi kumtegemea na atutende mema. Mchungaji Wycliffe nikiwa pale Masongo, na pia hapa karibu tuko na kanisa pale ambapo wapendwa ambao tuko nao pia watajitambulisha, na najua kwamba tutabarikiwa. Asante. Koba kwani asamane wairire bya nande. Njasa malieta angoro gudoli finikerbo. Asa malieta angoro gudoli finikerbo service ndiambi. Akora na jinsa jinde ndio to jitware bwasi lakini mwato inyoire mbiyamana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa James Ayuma. Mimi ni mchungaji wa kanisa, naitwa mzee wa kanisa, nachunga kanisa. Na nyatora sama bebwa irire bya. Na intwe toko irali bagali nene ko ira nelinga pole asomuga ko mto beiro gosira oyo ne sokoro yaito.
naki kiagerete tukainyuria abapasta baito ng'a bache gotwapore naende bakorire buya bachire igo bono ase buna ntwa bache korobo mogaka Ngoge twatebire pole. Mbuyamo n'abantu bonsi tigari bage nande ndira ni ujase father totenene ase sara yo mwaelio oyo ntaikira nami nasema asante kwa kila mmoja wenu kufika hapa. Ni wajibu wetu kusika yule ametuacha, ni wajibu wetu kuwabariki wale wanaomboleza. Sasa nitawabariki mwende nyumbani, ni wale wachache wanapaki, tusindikize, bariki mwili na kuisindikiza kwenda kaburini. Na hapa awali nilisema mogende chikanisa cheino, lakini chikanisa atari chionsi chiko ira abantu igoro. Ndobu ati kanisa ya Illuminate. Illuminate nko ira abantu igoro. Hapana. Na hata sile kanisa singine sisa Illuminate, kuna kanisa nyingi ya biashara. Kanisa sa Illuminate ni chache, lakini kanisa nyingi duniani ni sa biashara, che biashara. Wengi wetu tuko kanisa cha biashara. Na kuna kanisa chache cha Mungu. Wewe ujiulize yuko kanisa gani? Ya Mungu, ya Illuminate ama ya biashara? Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani kumpenda Mungu na jirani. Misa yetu imeisha. Naende tiangira nilimbu ya mono nabageni bonsi batata bechingenje chonsi yona ale koirali bageriga. Sasa tunamsindikiza mtumishi wa Bwana Mzee Severio Ngoge katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimupa maisha ya duniani na sasa amemuita ili amupe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka dini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Kwa kuomba Bwana, umpokee huyu mtumishi wako Severio Ngoge katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tumusindikize kwenda kaburini. Tiangirali bageri gako toko nyakoroberi nga kitoko iromo berali aseke bure ngakere twakere mbiamono mune family as a family members babere eba butor family members asengenjio kubwatana kwaino goikeromo enyange goikomo erio community ya Nyamokenye na ebiri nyoro bitotana ine asengenjio gotobwate cia gwetera amasabo no korwa chikanisa muna Nyamokenye Catholic Church Nyamokenye PH na boigo chikanisa chonzi chichaba chiko to ikange na Kiongongi fraternity Kiongongi secondary school the principal ne staff abanafunzi pamoja ne community surrounding asengenjio gotokonya wetera chinchera au na boigo Puppet officials abalengaiga twa boss twa bakira mbiamono asengenjio go auto assist chinchera chia kifedha mukwerero welfare teachers welfare association we recognize you asengenjio ko bamonaintu na boigo Sameta teachers welfare association to kubakira mbiamono abana abamo welfare association
tobakera mbia mono abasani bonse n'abairi b'echinchera chionsi bobas teachers welfare association naino twatebire ng'a mbia mono naende omoyo oli mobwate mogendere gokorera botambe n'abande banto bonse mbia mono asante. abacho koro nchugo chatobogorio omobere oyo abacho koro nchwango inchumwe nasari